Dolrok o sengsarwo kokthai belai ke phan tongo. Baksa kokthai borokno kusukkanani subao. Phia baksa kokthai जों ashuk amtiki use kairiu je borokni bukhano poito subai reiriu. I dolrok tinindornang sthanani nayo Thomas Alva Edison ni Raifurni koktomarokno. Abagai khanai tongdi dolrok o video bai norok pai thak jora. Thomas Jeffro 6 bisini umur engka aforo borokni nok gandani kaisa school porinani thango. Salsa Thomas ni teacher kaisa letter seiwei Thomas na rukha. Tei shakha o letter no nogo thangai nina amana roi di hinui. Sarigo school suti engai Thomas Jeffro nogo faika. Aforo a letter no bini ma no ya pari dekha. Thomas ni ma a letter no khulogui pore keno bini mokol ni mukti se budul ke kalaija. Thomas bini ma no amti ke kap tongmanugui sengkha ama nungtangi amti ke kabai tong a letter o tamo sija kini. Aforo Thomas ni mom saka baba oma ni khusi ni mukti si nini school ni teacher rok sei horwo nini besa Thomas belai talented hinai. Thomas buskango belai kusugo thangnai. Thomas no phrangnani bagai chini school o kaham teacher koroi abagai Thomas no nogo no tongruti hinai. Aforo ni simike Thomas no tei school o rohorlia. Tei Thomas no bini mano nogo no phrangai tongkha. Haike phranngte ten bisini umur wase Thomas no tewaisa school o admission khaijak phiwo. A borok si buskango thangai tabok o sengsaro pohor tubukha electric bulb rok swnam rwkha tei mona khorphurwo bo जों sasa poharwo sungno tongnani rwkha tei kwbangma electric machine rok bo abiskar khaikha salsake amo hai jora phaikha Thomas ni ma Thomas no yakari thangpaikha abagai Thomas salsa nok phar tongphro nok ni kunao kaisa letter mankha a letter wngkha Thomas Raifuru bini school teacher Thomas no rumani. Jeffro Thomas a letter no khulogui porikha Thomas ni mokolo mukti si kaplang. A letter wo seijak wngkha nini besa Thomas jonmo dosgana. Bo lekha pora rok khainani like wngya. Thomas no chini school bo tongrukhe chini school ni manghamya wngnai. Abagai Thomas no nogo no tongrudi hinai. Dolro Thomas Alva Edison ni Raifurni koktoma जोंनो belai kotor phorongmungni kaisa sirite kebo boro kusukai mano hinke kebo boro tolao bo nokhori mano. A Thomas ni ma Thomas no letter ni kubi kokthai no sakainke जों tabo Thomas Alva Edison no muito dekhai kamu dolro o sengsaro mona khorpro tabo pohor nugui de man kamu dolro abagai dolro kuno dino fano kebo no fano amte kita hindi je bini bukhasano bai thangnai jatke jotono support khai tongdi jotono no chubawai tongdi salsale bobo osengsarno chubawano hambai dalrokno salbrumno omahai kok borok motivational video manna bagai channel no subscribe khai riti te o video no joto tiprasani ro share kai hordi video no bahai nangjakha tolao comment khai bo saimano te ane o video no nai tongma bagai norokno belai ke hamaya faru dolro